Jadi pemeran apa di Bareng Kaluar? Jadi Aul. Jadi Fikri. Jadi Kila. Trus ngoni tiga pengalaman selama syuting di Bareng Kaluar apa-apa? Seru ka, bagimana? Seru deng asik. Seru, dapa pengalaman baru. Asik. Asik. Trus selama syuting, ngoni ada dapa kejanggalan ka tarada? Ada lia apa ka, apa ka? Tarada? Tarada. Tarada selama syuting? Tarada. Tarada. Trus ke depannya ngoni tiga mo berkarya di Sugogo, mo buat film apa lagi selain horor? Dari Aun kali. Kalo Aun apa? Film apa? Film petualangan ka? Film anak-anak ka? Yang anak-anak sih. Oh ya, anak-anak. Kalo Fikri? Komedi. Komedi. Wih. Sama, komedi juga. Komedi. Oke. Cut. Ngoni ampa di Bareng Kaluar berperan sebagai apa? Kalo kita sebagai Kila pe kaka. Terus kalo Kiki berperan sebagai kaka dari Aun. Kalo kita sebagai Fikri pe kaka. Kalo kita sebagai Ibu pe kaka. Oke. Terus selama proses syuting Bareng Kaluar, pengalaman deng suasana apa yang ngoni ampa dapa? Mungkin dari Kak Kila? Selama syuting palingan tong dapa ilmu-ilmu baru, palingan dapa teman-teman lagi, kenalan-kenalan dari luar. Itulah, palingan dapa ilmu-ilmu baru itu. Ya, mungkin sama seperti Kaka Kila, karena ini tong juga di situ, saya juga baru pertama kali tahu juga kalau sebenarnya itu take satu scene saja tu take ulang-ulang begitu. Jadi di film ini tong bisa tahu begitu dia pe proses bagaimana, susahnya, lelahnya begitu. Kalau kita kan baru pertama kali iko syuting-syuting kayak begini toh, jadi baru rasa ada momen-momen baru begitu. Jadi kayak asik, tong bisa bakumpul rame-rame, tatawa-tatawa, biar ada dia pe bakulai-bakulai sadiki juga. Terus next. Jadi kalau dari kita, dari Kaka Ibo tu, ini yang kita sebagai rasakan sendiri itu memang asik, tong rasa sama deng dong tiga kaka ini saja. Pokoknya ini dapa banyak teman, terus baru pertama juga mengenal ini bagaimana tong syuting, terus betul juga dalam satu hari tu bukan cuma satu scene, tong tetap ulang-ulang dalam satu scene itu terus. Ada kejanggalan ka tarada selama syuting? Ada hal-hal yang di luar nalar ka, dapa ganggu ka dari ngoni ampa ni, terutama kaka-kaka ni, apa tu? Kalo kejanggalan, tong pe kejanggalan yang dalam tim palingan tu dari masing-masing dong pe mood-mood saja, palingan pas baku pangge syuting tu ada gitu-gitu. Kalo dia pe kejanggalan di lokasi, palingan itu kan tong syuting di, bisa dibilang utang-utang lah. Jadi tu palingan hako-hako sadiki. Pas dia pe itu tu ada gatal-gatal sadiki, dia pe kendala itu tu. Iya. Itu saja dia pe kendala-kendala palingan begitu. Itu terwakilkan dari Ka, ada yang lain? Ada yang tambah? Pas. Mungkin dari, ada Ai, mungkin dari kaka. Pas, sama saja. Lia kepala ke bawah. Ada yang mengganggu. Oke, terus ini pertanyaan spesial dari ampa samua. Ke depan nih, bersama Sugogo Management berkarya mo bikin film apa lagi selain horor nih? Mungkin dari Kak Kila. Kalo dari kita pribadi nih, kita ingin bikin film tentang cinta. Itu dari kita pribadi, dari kita pribadi. Kalo taratau yang laeng. Kayaknya dia ceritakan dia punya kisah ka apa. Nah, pokoknya tentang cinta, taratau yang laeng itu kalo dari kita pribadi. Kak Aun? Kalau dari Kiki sendiri itu, mungkin lebih ke film tentang memperkenalkan budaya lah gitu. Karena kan di luar kan juga belum tahu tentang budaya Tidore itu, jadi lebih memperkenalkan lah. Kalau film-film untuk yang lebih ini juga tuh mungkin itu lebih berat. Jadi kalau untuk memperkenalkan budaya kan mungkin dia pe tempat, dia pe semua-semua kan juga so ada di sini juga. Kalau kita sih belum kepikiran sampai ke sana kan, tong juga belum tahu ke sana-ke sana ini akan tong ada kesibukan apa begitu kan. Jadi begitu. Jadi Ibo, bikin film perang. Ya, bisa jadi, bisa jadi. Kalau film perang juga bisa jadi, kalau film perang. Tapi lebih dominannya untuk Cucu Gogo tuh lebih ke film horor. Tapi kalau misalnya pertanyaan dari Om Cucu Gogo untuk ke depannya torang bikin film apa, itu sasaran sih untuk torang perkenalkan torang punya budaya dulu toh. Kalau ya, sama kaka juga. Untuk film apa nih, cinta-cinta juga boleh. Oh, boleh. Ya. Komedi. Oke, cut. Ngoni dua berperan sebagai apa di film Balengko 2? Kalau kita berperan sebagai sosok misterius. Kalau saya berperan sebagai juru kunci. Juru Kunci. Terus, ngoni dua selama proses syuting film Bolehko 2, pengalaman apa yang ngoni dua dapat? Apakah suasananya asik atau gimana? Kalau pengalaman yang saya dapa itu kaya bakumpul deng teman-teman baru, terus kaya dapa, apa, pengalaman baru juga itu. Sama, saya juga mungkin dapat pengalaman baru, teman-teman baru juga. Saya juga bisa tahu dari sini, saya maksudnya baru pertama kali berakting gitu, kayak di bersama Cucu Gogo. Terus kayak dapat ilmu-ilmu baru gitu. Oke. Terus selama proses syuting ada hal-hal kejanggalan gitu ka trada selama syuting, ada ganggu ka, ada kendala apa selama syuting? Dari sosok misterius mungkin? Kalau saya itu pas malam terakhir. Malam terakhir itu kayak ada yang tatawa, pas tong badiam, kayak tong pe scene tatawa, terus tong badiam, ada yang tatawa lagi. Wah, mungkin pada saat itu jadi sosok misterius juga, Bang, ya? Mungkin. Oke, kalau dari Juru Kunci, ada kendala atau kejanggalan gitu? Kalau dari saya sih tidak ada. Tidak ada sama sekali, aman-aman sih. Aman-aman. Oke, terus, ke depannya deng Cucu Gogo Management ini, selain film horor, ngoni dua pengen bersama Cucu Gogo mau buat film apa? Dari sosok misterius mungkin, karena su jadi sosok misterius. Semoga biking, pokoknya lari dari, maksudnya jang terlalu horor-horor juga, kayak budaya-budaya juga boleh. Ya, saya juga mungkin sama budaya-budaya kan, torang memperkenalkan torang pe apa juga, tapi kayak di banyak-banyak sih, torang harus kayak komedi juga gitu lah, supaya ada lucu-lucunya juga gitu, daripada kan Cucu Gogo kan jaga seram-seram, horor gitu. Oke, cut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, saya Yusril Hasan, owner dan founder Cucu Gogo Management, bersama Ahmad Rafli Sosale. Jadi di Balengko 2 ini, saya sendiri sebagai director atau sutradara sekaligus produser film Balengko 2. Nah, kiapa film ini sangat menarik untuk ngoni saksikan? Karena di dalamnya ada horor, ada petualangannya juga. Terus, ini salah satu film yang dikemas ulang, karena Balengko pertama itu hanya ada Fikri, Kila, Aun, deng Ibo, deng Ebi. Film yang lama itu torang kemas ulang dengan versi terbarunya, terus cerita juga yang baru. Jadi, penting sekali dan wajib sekali teman-teman harus nonton. Dia pe waktu kapan masih rahasia, masih coming soon, teman-teman, begitu. Jadi, stay tune terus di Cucu Gogo Management. Oke.